Шупашкарта чи хӑтлӑ та илемлӗ картише палӑртнӑ. Мала тухассишӗн уйрӑм ҫынсем нумай хваттерлӗ ҫуртсем тата тӗрлӗ пӗрлешӳ тупӑшнӑ. Конкурс ҫӗнтерӳҫисене пиллӗк номинацире палӑртнӑ. Вӗсене хавхалантарма хула хыснинчен 350 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Хӑйсем тӗллӗн вӗреннӗ ландшафт дизайнерӗсемпе пирӗн корреспондент Елена Дмитриева тӗл пулчӗ. Надежда Филиппован чи юратнӑ вырӑнӗ кил картишӗ. Кунта хӗрарӑм ӗҫ хыҫҫӑн кану кунӗсенче хӑйӗн мӑнукӗсемпе вӑхӑта ирттерме юратать. Тирпей-илемлӗх конкурсне иккӗмӗш ҫул хутшӑнать. Пӗлтӗр хӗрарӑм виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Унӑнни пек кил таврашӗ урамӗпе те ҫук. Хама та килӗшет мана чечекӗсене ӗрчетмешкӗн. Ачи-пӑчисем ман чупаҫҫӗ ҫакӑнта вӗсене вӗсене илемлӗ пултӑр тесе, лайӑх пултӑр тесе тӑрӑшатӑп. Вӗсем чупнӑшӑн хам савӑнатӑп. Кӑҫал, конечно, пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр. Эп пӗччен мар, ман, ман пӗччен заслуга кӑна мар, потому что ман тӑвансем пулӑшаҫҫӗ, тӑвансем туса килсе панӑ фигурӑсем. Куҫа асамлӑ чӗрчунсем, илемлӗ акӑшсем, ҫил арманӗсемпе ҫӑл, тӗрлӗ тӗслӗ чечек йӑранӗсем илӗртеҫҫӗ. Мӑнукӗсемшӗн вара чи юратнӑ вырӑн ҫак пӗчӗк пӳрт. Кунта вӗсем пӗрле пухӑнса выляма юратаҫҫӗ. Надежда Ильинична картише тата та илемлӗрех тума ӗмӗтленет. Хӗрарӑм кӑсӑклине интернетра шырать, юлташӗсем патӗнче мӗн те пулин ҫӗнни курсан хӑйӗн патӗнче пурнӑҫа кӗртме тӑрӑшать. Ҫакӑнта ӗҫлесе хам валли канлӗх, чун канӑҫӗ тупатӑп, потому что киле килен те мӗн тӑвас пулать. Урама тухсассӑн ӑшчик кӑмӑл уҫӑлать, ҫынсемпе курса калаҫатӑн, ҫавӑнпа та ну, мана килӗшет. Герцен урамӗнчи саккӑрмӗш ҫурт умӗнчи лаптӑк та илӗртӳллӗ. Кунта килекенсене илемлӗ акӑшсемпе аистсем кӗтсе илеҫҫӗ. Иртен-ҫӳрене ҫавӑн пекех тӗрлӗ тӗслӗ чечек йӑранӗсем, кӳлепесем тыткӑнлаҫҫӗ. Ҫак панулми садне ҫулталӑк каялла лартнӑ. Кунта пурӑнакан ҫемьесем. Ҫавӑнпа та кашнин ачан хӑйӗн йывӑҫӗ пур. Вӗсем хунавсене пӑхсах тӑраҫҫӗ. Эпир ҫак двортан те хамӑр хозяйкӑпа ӗҫлетпӗр. Ман хозяйка кунта уборщица ӗҫлетӗп, дворником ӗҫлеп. Ҫынсем тоже ҫеҫкисене лартма пулӑшнӑ. Эпир те вӗсене пулӑшнӑ. Вӗсем питӗ тӑрӑшаҫҫӗ кунта. Эпир тоже тӑрӑшсах тӑратпӑр. Вӗсем ҫеҫкисе шӑварса тӑратпӑр постоянно, кашни кунах. Вӗсене курсан пирӗн тоже чун савӑнать. Кашни ҫын хӑйӗн ҫуртне тирпейлӗхре тытса тӑрсан картишсенче хитре чечексем, йывӑҫ-курӑк ешерсен тӗп хула тата та илемлӗрех пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Вадим Владимиров.